Taka. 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 Mała. Taka. Mała. Taka. Taka. Szpaku. Szpaku. Autograf. Sobie tutaj przesunę. Szpaku. Ja. Szpaku. Szpaku z Pauliną. To samo, to w ogóle. Szpaku. Szpaku z siostrą. Szpak. To przesuniemy. To ja. To szpak ze mną. Taka. Taka. Taka i taka. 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 Autograf. Taka. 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 I taka. Autograf. Taka. I tu mam różne i takiego z taką fanką. Oj, różne takie, o, Ewcia. Tutaj jest ze mną, tutaj jest ja ze mną, tutaj też ze mną, z Pauliną. No i tutaj z Hektorem, tutaj Maja, tutaj kolega. Tutaj tak. Tutaj tak. Tu jest tak. Taka spona. Taka. Tu jest luźne, o, taki mysz. Dzisiaj mi się nudzi to. Oj. Dobra. Taka gadeczka. Taka. Taka. Kraina lotu. Tutaj. Tutaj taki piesek. Tak. Mogę Pauliną. Autograf. Mysz. Masz. Autograf. Tu jest. Jest to samo, tylko. Okej. Tu jest. Gadeczki.